מיר הייבן אן מסכת עירובין דף ל"ה עמוד א' מיט אנהייבן די גמרא ביי די משנה, זאגט די משנה, נתגלגל חוץ לתחום, א מענטש האט געלייגט א עירוב ערב שבת, און ס'האט זיך ארויסגעראלט, ס'געראלט out אינדרויסן פון די תחום, ס'הייסט לאמיר זאגן א מענטש האט געוואלט מאכן זיכער אז פון זיין הויז האט ער בעצם נאר 2000 אמות, יעצט למעשה ער וויל ווייטער גיין, איז די הלכה איז דארף ער לייגן א עירוב אויפן פלאץ אביסל ווייטער 2000 אמות ארויס מוז ער לייגן א עירוב דארטן, איז יעצט וואס איז געשען איז, ער האט געלייגט דעם עירוב נאר די פראבלעם איז אז נתגלגל ראלד out פון זיינע 2000 אמות ממילא בעצם יעצט האט ער א פראבלעם אז ער קען שוין מער נישט צוקומען צו די עירוב איז יעצט זאגט די גמרא אזוי אדער נאך א פאל נפל עליו גל ס'איז געפאלן אויף אים א וואנט און ממילא די הלכה איז דאך אז וואס מ'מוז קענען צוקומען צו זיין עירוב און יעצט האט ער יעצט האט ער א פראבלעם אז ער קען נישט צוקומען צו דעם עירוב או נשרף. נאך א פאל אז וואס? אז ס'איז געווארן פארברענט, זיין עירוב געווארן פארברענט. יעצט, אדער נאך א פאל תרומה ונטמאת, א מענטש האט געהאט תרומה, ער האט געלייגט דארטן תרומה, און שפעטער די פראבלעם איז געווארן טמא, איז יעצט די שאלה איז, וויבאלד ס'איז געווארן טמא, קען ער עס דאך נישט עסן. איז די שאלה איז יעצט, איז עס א גוטן עירוב, איז נישט קיין א גוטן עירוב. זאגט די משנה אזוי, מבעוד יום אינו עירוב, טאמער די אלע זאכן זענען געשען מבעוד יום, אויב אזוי קומט דאך אויס אז בשעת בין השמשות ווען שבת איז אריינגעקומען איז בעצם די גאנצע עירוב גארנישט מער ווערט, און ממילא זאג איך אז הלכה איז אינו עירוב, נאר משחשיכה, אויב ס'איז שוין געווארן טונקל, און די אלע זאכן זענען געשען משחשיכה, דעמאלס די הלכה איז הרי זה עירוב, הייסט עס יא א עירוב. יעצט די שאלה איז אנדערש, אם ספק, אויב האט א ספק, ס'הייסט ער ווייסט ער האט אראפגעלייגט דארט למשל תרומה, אבער למעשה ווען ער האט עס אראפגעלייגט איז עס געווען בסדר, און יעצט האט ער א שאלה ווען איז עס געווארן טמא, איז זאגט אזוי, ר' מאיר ורבי יהודה אומרים, זאגט ר' מאיר מיט רבי יהודה, הרי זה חמור גמל, האט עס א דין פון א חמור גמל, הייסט דאס ווייסן זיך א חמור, די מענטש שטייט פון אונטן די חמור, און די חמור ציט אים, ס'הייסט ס'דארף געבן פאר די חמור instructions אויף ווי צו גיין, מה שאין כן די גמל, די גמל פירט מען פון פארנט, ס'הייסט די מענטש גייט פון פארנט, און ער שלעפט די גמל נאך אים, און ממילא זאגט ס'הייסט דאס איז א אויסדרוק וואס די גמרא נוצט, ממילא זאגט די גמרא אזוי, נארמאל ווען א מענטש האט, ווען ער האט, למשל ער איז קונה שביתה אין זיין אייגענע הויז, איז די הלכה איז האט ער 2000 אמות פון זיין אייגענע הויז, קען ער גיין ווייטער. יעצט, אויף די אנדערע זייט קען ער אויך צוריק גיין 2000 אמות, הייסט ער האט 4000 אמות, זיין הויז איז אינמיטן, און קען ער גיין 2000 פון איין זייט און 2000 פון די אנדערע זייט. יעצט אויב לייגט ער עירוב, איז פשט די, לאמיר זאגן מזרח זייט פארלירט ער, ווייל זיין עירוב איז למערב, און פון מערב קען ער יעצט גיין 4000 אמות. איז יעצט וואס איז געשען איז, חמור גמל מיינט צו זאגן אזוי, דו פארלירסט דיין 2000 אמות אויף מזרח זייט, ווייל למעשה האסטו געמאכט א עירוב אויף מערב זייט, plus דו קענסט אויך נישט גיין אויף מערב ווייטער גיין ווייל אפשר דיין עירוב איז נישט קיין גוטן עירוב ווייל דו האסט דאך א ספק, און ממילא קומט אויס אז פון זיין הויז אויף מערב האט ער 2000 אמות ווייל דאס האט ממה נפשך, אבער די רעשט פארלירט ער די רעשט האט ער נישט, און ממילא זאגט ר' מאיר מיט רבי יהודה מ'דארף מחמיר זיין, און דו באקומסט גארנישט דו באקומסט נאר האסט נאר דיין 2000 אמות ס'הייסט כאטשיג פאר נארמאלע שבת וואלסטו געהאט 4000 אמות, יעצט פארלירסטו חמור גמל איז אויסגעשפילט אהין און אהער, ס'הייסט דו קענסט נישט גיין למזרח קענסטו בכלל מער נישט גיין, ווייל אפשר די מערב עירוב איז okay, און דו קענסט אויך נישט גיין למערב מער ווי 2000 אמות, ווייל אפשר די עירוב איז נישט געווען א גוטן okay, א גוטן עירוב ממילא קענסטו נישט גיין ווייטער. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, רבי יוסי מיט רבי שמעון זאגן ספק עירוב כשר, א מענטש האט א ספק עירוב, און די הלכה איז אז ס'איז כשר, איך דארף נישט מחמיר זיין, די גמרא גייט ארום רעדן וואס איז די מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה, מיט רבי יוסי מיט רבי שמעון. זאגט די גמרא, זאגט די משנה ווייטער, אמר רבי יוסי, אבטולמוס העיד משום חמשה זקנים, אבטולמוס האט מעיד געווען בשם די חמשה זקנים, אז וואס? א ספק עירוב שכשר, זיי האבן אויך געהאלטן אז א ספק עירוב איז כשר, דאס הייסט א מענטש האט א ספק, ווי למשל דא, די שאלה איז ווען איז געווארן טמא, אדער די שאלה איז ווען איז די עירוב מער געווארן אויס עירוב, זאגן זיי אז וואס, ווילאנג ס'איז ספק עירוב איז עס כשר. זאגט די גמרא, נתגלגל חוץ לתחום, האבן מיר געלערנט אין די משנה אז וואס? אז די עירוב איז נתגלגל, עס האט זיך ארויסגעראלט חוץ לתחום. אמר רבא זאגט רבא לא שנו אלא שנתגלגל חוץ לארבע אמות. ווען איז דאס געזאגט געווארן אז נתגלגל איז א פראבלעם? דאס איז דווקא אויב ס'איז rolled out מער ווי ד' אמות. דאס הייסט א מענטש האט זיך אראפגעלייגט ביים סוף פון זיין 2000 אמות וואס ער געהאט ביז יעצט, און יעצט איז געראלט מער ווי 2000 נאך מער ווי ד' אמות ארויס פון די פלאץ וואס ער האט עס געמאכט, מילא קומט דאך אויס אז דו קענסט שוין מער נישט צוקומען, און מילא דווקא דעמאלטס איז זיין פראבלעם. אבל לתוך ד' אמות, טאמער ער האט געלייגט זיין עירוב ממש ביי 2000 אמות און שפעטער rolled out, אבער ס'איז rolled out ווייניגער ווי ד' אמות, דעמאלטס די הלכה איז הנותן עירובו יש לו ד' אמות, אונז האבן דאך שוין געלערנט פריער אז א מענטש וואס לייגט זיין עירוב, בעצם ער אליינס דארטן ווי די עירוב איז האט ער האט ער זיין ד' אמות, און ממילא קומט אויס אפילו זיין עירוב האט זיך גערוקט מיט אביסל, אבער למעשה די פלאץ וואס האט זיך גערוקט קען איך דאך נאכאלץ צוקומען, ווייל מיין פיר ד' מיין ד' אמות זענען ד' אמות וואס איך קען צוקומען, און ממילא איז דאס נישט קיין פראבלעם, ער זאגט אז וואס ווען איז נתגלגל א פראבלעם, דאס איז דווקא טאמער ס'איז rolled out מער ווי פיר ד' אמות, פארוואס ווייל דעמאלטס קען איך שוין מער נישט צוקומען, אבער אויב ס'איז געווען ווייניגער ווי ד' אמות קען איך ווייטער צוקומען דערצו און ממילא נישט קיין שום פראבלעם, קען עס זיין א גוטע עירוב. איז די משנה געשטאנען נפל עליו גל, האבן מיר געהאט דארטן אז וואס? אז ס'איז געפאלן אויף אים א וואנט אדער נשרף אדער ס'איז געווארן פארברענט, איז זאגט די גמרא, קא סלקא דעתך, די גמרא האט פארשטאנען דאי בעי מצי שקיל ליה, די חידוש איז אז כאטשיג בעצם אז ער וואלט געוואלט קען עס דאך אנקומען, זאג איך ניין אז וואס איך קען נישט צוקומען דערצו איך טאר נישט צוקומען דערצו, און ממילא קומט אויס אז די עירוב איז א פסול'ע עירוב, פרעגט די גמרא, לימא מתניתין דלא כרבי, אויב אזוי קומט דאך אויס אז אונזער משנה גייט נישט אזוי ווי רבי, פארוואס? דאי כרבי, אויב ווילסטו זאגן ס'איז רבי, האמר האט דאך געזאגט כל דבר שהוא משום שבות לא גזרו עליו לא גזרו עליו בין השמשות. בעצם די ארויסנעמען פון די גל דאס איז דאך נאר א פראבלעם פון א שבות, און ממילא אונז האבן דאך געזאגט יעדע זאך וואס בין השמשות איז נישט קיין פראבלעם, דאס קען הייסט עס א כשר'ע עירוב. אויב אזוי וואס זאגסטו מיר אז וואס? אז ביי גל איז א פראבלעם ווייל איך קען נישט צוקומען, בעצם די גאנצע צוקומען איז דאך וואס איז נאר א דרבנן, אויב אזוי פארוואס לאזטו מיר דאס נישט טון, כאטשיג ס'איז נאר א דרבנן, בעצם א שבות בין השמשות וואלט דאך געווען א גוטע עירוב, נאר זאג איך אז וואס, לכאורה מוז איך זאגן ווייל איך האלט נישט אזוי ווי רבי, אויב אזוי קומט דאך אויס, וויל די גמרא זאגן האלט איך טאקע אזוי אז איך האלט נישט אזוי ווי רבי? זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא כרבי אין אמת קען מען זאגן אז וואס מען רעדט דא אפילו ווי אזוי ווי רבי, לא צריכא דבעי מערב וחצינא, אז וואס מען רעדט זיך דא די גל איז אראפגעפאלן, און ממילא כדי צוקומען, איך קען עס נישט פשוט אויפהייבן וואס דאס וואלט נאר געווען א דרבנן, איך דארף ממש נוצן כלים דערצו כדי צו, א shovel א spade, איך דארף קענען ממש צו כדי צוקומען דערצו, און ממילא קומט אויס אז אויב דו וואלטסט געמאכט אין די הויז, לאמיר זאגן דאס איז געווען אין די הויז אינעווייניג אדער א צוגעדעקטע פלאץ, און דעמאלטס ברענגסטו א shovel א spade דארפסטו אנהייבן נוצן כלים האב איך א פראבלעם פון בונה. זאגט דער ריטב"א, אויב זאגסטו אז וואס אז ס'איז געווען א שדה ער האט אוועקגעלייגט זיין זיין עירוב אין א שדה, האב איך א פראבלעם פון חרישה, און ממילא זאגט די גמרא, דא איז נישט קיין פראבלעם א שבות, דא איז די פראבלעם א דאורייתא, ממילא ווייל די פראבלעם איז א דאורייתא, זאג איך אז וואס אז טאר איך נישט צוקומען דערצו. אבער ביסט גערעכט, בעצם האלט איך אזוי ווי רבי, ממילא אויב וואלט עס געווען נאר א מעשה פון א שבות, אויב אזוי ביסטו גערעכט וואלט איך טאקע יא געמעגט נוצן און ארויסנעמען דעם עירוב. און נישט ארויסנעמען דעם עירוב, ווייל איך טאר נישט טון קיין דרבנן, אבער ווייל בין השמשות וואלט עס געווען okay צוצוקומען צום עירוב וואלט איך געזאגט אז די עירוב איז א גוטן עירוב. זאגט די גמרא וצריכא, און איך דארף האבן ביידע פעלער, איך דארף האבן סיי די פאל פון נפל עליו גל, און איך דארף אויך האבן די פאל פון נשרף, און די גמרא איז מסביר, דאי תנא נתגלגל אויב וואלט נאר געשטאנען נתגלגל, משום דליתא גביה, ווייל למעשה די עירוב איז נישט ביי אים, ער קען נישט צוקומען דערצו, פארשטיי איך אז אזא פאל איז אסור, אבל נפל עליו גל. אבער אויב ס'איז געפאלן אויף אים א גל, ס'איז נאכאמאל וצריכא דאי תנא נתגלגל טאמער וואס טאמער וואלט נאר געשטאנען די ווארט פון נתגלגל און ס'הייסט וואס אז ס'ראולט out פון זיין פלאץ, דעמאלטס וואלט איך פארשטאנען אז די עירוב איז נישט קיין כשר'ע עירוב, פארוואס? משום דליתא גביה, ווייל למעשה די עירוב איז נישט ביי אים, ער rolled out, ער האט שוין נישט קיין access צו דעם, ער קען שוין מער נישט צוקומען דערצו, ווייל יעצט איז פשט ס'איז ארויסגעפאלן חוץ פון זיין 2000 אמות וואס ער וואלט דאך יא געקענט צוקומען דערצו, און ממילא פארשטיי איך פארוואס איך זאל זאגן אז די עירוב איז נישט קיין כשר'ע עירוב. אבל נפל עליו גל, אבער אויב ס'איז געווען א וואס אז די וואנט איז אראפגעפאלן אויף דעם, וואלט איך געמיינט דאיתא גביה, און למעשה די עירוב איז דאך ממש דא, בעצם בין השמשות, אדער למעשה ס'איז ממש דא פאר אים, ער קען דאך בעצם צוקומען דערצו, וואלט איך געזאגט אימא לאו עירוב, אפשר וואלט איך געזאגט אז ס'איז יא א עירוב, קא משמע לן ניין, אז ס'העלפט נישט אז אפילו ביי גל, כאטשיג דו קענסט צוקומען, אבער למעשה הייסט עס נישט קיין גוטע עירוב. ואי תנא נפל עליו גל, אויב וואלט נאר געשטאנען די פאל פון נפל עליו גל, משום דמיחסר, פארשטיי איך פארוואס ווייל דארט איז א צוגעדעקטע זאך, ס'איז אויך א איסור צוקומען דערצו, ממילא זאג איך אז וואס, אז דאס הייסט נישט קיין גוטן עירוב, אבל נתגלגל, אבער ביי נתגלגל וואלט איך געזאגט אפשר קען איך, אפשר הייסט עס יא א גוטן עירוב פארוואס, ווייל זימנין דאתי זיקא ומייתי ליה, אפשר קומט א ווינט, און ממילא די ווינט וועט עס אריין שטופן, ממילא קען איך עס פארלאזן און זאגן אה, בעצם איך זאג נישט אז די עירוב איז נישט קיין גוטן עירוב, נאר אפשר איז יא א גוטן עירוב, ווייל עס קען זיין אז איך וועל קענען צוקומען צום עירוב. ממילא זאג איך אז וואס? אימא ליהוי עירוב, וואלט איך געמיינט אפשר קען איך זאגן אז עס איז יא א גוטן עירוב, צריכא וועגן דעם דארף די משנה זאגן אז סיי ווען עס גלגל, סיי ס'האט זיך געראולט out, סיי טאמער ס'איז געפאלן אויף דעם א וואנט, אז די ביידע זענען די הלכה אז מ'קען עס נישט נוצן צו מאכן פון דעם א עירוב.